Añára aijjó bodolibar ki nái. Zobana uggúa endilla accíl, gorib maincé zuta findíle sodóri ókkole zuta uddá no findé. Sodóri mani óilde ki? Sodóri hoóde hare? Sodóri mani British ókkole samis raikkíl de híinoré sodóri en hoiyére ijjotor nam dil. Britice samis raikkíl de, samis. Sutiya. British ziba añárar decót, ikká Hindustan, Mahábharot ma hókumot gorí giyói, ítara sutiya ziba raikkíl, sutiya íbare de asé, sutiya hísabe nam dile íte no goríbo ar. Kiyá íte de fonná ola. Honte, sutiya gorót de íte de fonná tonná tura fura foijjé, akol buddí asé buli íte, tare sutiyar mazé háçai fare. Toh ítare nam dil de Chowdhury. Very sad. Chowdhury. Toh, añárattú ze cisí no za. Íte endilla sodóri de, ó gorib maincé zuta findé, íte ar zuta tháñgottú kúa balaiyé. Gorib maincé zuta góñçi átot diyé, íte góñçi átot no dóro. Dura ar murti bolo na, góñçi átot di gel de, hoda ar. No diyum góñçi átot. Ar ó lok pai tura mura hotá ín. Te kúla hále, yá hoóde ki, decótte aijjó ín bodolte riti ribaj deri asé. Aijjó riti ribaj aijjó deri asé. Bol, tuáñtti ehón, tuáñr muúntu ziín asé, yíantu tuáñttu tojjolti bodoli féla foredde. Ó Arkanor maa ókkol, tuáñra bicí modot gorí faribá. Tuáñrar ham. Arkainna maiyafuain bidecót ziín asé, Arkanottú foida óiye de hín. Bekkúnottú de honó foicá nái. Nái de no né, bekkúnottú foicá nái. Tuáñra bekkúnottú foicá no táile ki óiye, tuáñrattú guána fati asé. Allar rastat sodeka goríyore zo. Tuñí moronor fore yó tuáñr fuainde, ín tuáñr hók. Tuáñlla morana ziín asé, ín tuáñr zamaiye háile uddá íbattú guná diya foribó. Hoborot gilé yó diya foribó, hácoror maçót ó diya foribó. Íbaye beçiye maf no de dóri. Beçare, guána, mohorana, guánattú mohorana. Bicí beça báiyo thiañ hamai no fare, en ten endilla tendilla endilla boóut diya no. Kessú 100 thiañr, 500 thiañr uggúa uñçi besile uddá 500 thiañ, 100 thiañ fa. Beci Allar rastat dan. Uñçi uggúa no findí bad diri boncó. Accá, ene, ín tuáñr by chance zodi atikká beça báiye beci teci háiye dé óileyo honó ki nái. Ítattú guná diya foribó yomul kiyamotor mazé, duniyait ó íba íbar ere ítar mazé honó kiyór hók nái. Buijjó né? Tóile tuáñttú kessú asé, ar tuáñr hókottú tuáñr beçai kessú, ar e uñçi uwá besoniya, ekkana gorí folna zagar mazé modot goittám zara asá. Dile hoódde, buzáiyore hoilé, beçaiye mana gorí no faribó tuáñr hókor mazé. Dó na. Uggúa uñçi besile 400-500 thiañ fa, zara asá ettira niki 100-200 thiañ fa. Ín Arkanor zobinor mazé nái de ítattú. Wallai tuáñllai guru uggúa niyaic félaibo de. Bicí yar raké de. Búkare zodi hána do, íte tuáñre Allaré thaniyóre odot loi aibó. Allaré dhaki odot loi aibó de, "Ó Allah, añáre ze hána diyé, tui taré rahámot gor." Wallai, tuáñr zindigi honte hoçé zaibo hísab no táibo. Kiyá hoó na? Hádisor zoriya sobut de héndilla. Tuáñr zindigi honte hoçé zaibo hísab no táibo. Farle, ó fare no so, yián ekkán añí ekkán mesal dahái diri, tuáñre ekkán mesal dahái diri. Aba, farot dóile ba, alhamdulillah. No faillé alhamdulillah, tui dua goro. Zodi no faro, mosollat boi, Allah, Arkanor zobinor maincóre rahámot gossón Allah. Ó Allah, beci dukkór mazé tará. Añáttu baró tui beci dekór. Tui añár Rohingya koumoré rahámot gor. Ítarar gunáre maf gorí de. Duniyait zodi guná goríya no táke, Allaye duniya yiánor manúic bodoliyóre ar hodún aní guná goré de hítararé aníbo ere. Guná goríyóre maf saá de hítararé. Guná goijjó maf saá, Allah beci kúci. Hádise hoódde. Te guná goré de héinla manúic aníbo. Guná goró.